كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз. Маргьаба, яхшы гелдигиз, мени бусурман дин къардашларым ва къарагъан ва тынглагъан къардашлар, къызардашлар. Гьар заманда тилейбиз бир башлап Аллагьдан, Есибиз оьр болгъан, бар этеген амалларыбыз халис Аллагь учун къабул болгъан амаллардан болма Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Амин, амин. Сонг да шу межитде барыбыз да ниет этдик суннат иътикаф этмеге. Шунда тургъан чагъы заман. Дагъы Аллагьым тавфикъ берсин, я Аллагь. Бугюнгю хабардан кёп терен маъналаны алып, гьар бир ягъын ойлашып, оьзюбюзде шолай болмагъа къаст этмеге. Бугюнгю хабар, къардашлар, сиз де, мен де, къайсыбыз да, барыбыз да оьзюбюз шолай болмагъа сукъланагъан кюйдеги хабар. Бу асгьабаны хабары да тюгюл, бу уллу имамланы хабары да тюгюл. Бу сени, мени йимик, бизин йимик вакътиде яшайгъан. Биз оьзлени булай къарасакъ, булай дюньягъа бакъгъан адам бар, буланы юрегинде олай иман ёкъдур деп ойлашар йимик адамлардан. Амма оьзюгер къарасанг, сукъланасан ону иманына, ону тутгъан ёлуна, ону тарбиялангъан къайдасына. Биз олай адамланы гёрмесек, олай адамлар булан бирче болмасакъ, оланы хабарларын эшитмесек, эсибизге гелеген болуп къала, дюнья шулайдыр дагъы биз гёреген кюйде. Шу дюньяда леззет алагъанлар, шу дюньяда бар зат етишип оьзлеге, эркинлиги де болуп, абуру да болуп, иши де болагъанлар, шолардыр оьзлени гюллеме тараплы адамлар деп эсине геле кёп адамлар. И шолар йимик болма да къаст эте. Амма валлагьи, биллагьи, герти кюйде яхшы адамланы таныгъан адам, шоланы гьалларындан шулай хабарланы англагъан адам, шо бириси тайпалардан эсе минг керен, минг керен артыкъ гюллеме башлай, юрегинде аз буса да иманы бар адам, шу биз айтагъан уланланы хабарларын эшитгенде, шулай уланланы. Шолар тапгъан татыв магъа да бар буса эди деп. Гьар ата-ана умут этедир оьзюню уланы шо ёлда шолай тарбияланмакъны. Гьар адам излейдир шолай герти адамланы оьзю булан бирче иш тутмагъа яхшы эди деп. Шолай уланлардан бир хабар Маккада турагъан адам хабарлай. Бир керен, дей, баягъы Маккадан чыгъып барагъан ерде оьзюню агъамны деп айта, атасыны къардашы. Шону да булан бирче ёл чыкъды, дей. Ёл уьстюнде бир ишленген межит бар эди, дей. Алдынгъы межит, дей, эски межит. Бузулмагъа ювукъ болгъан, дей. Шо ерде бирев де машинин аста этип токътайгъан межит тюгюл эди. Шо бир скорость булан гетеген ер эди. Булай чы подъём йимик, Токътамайгъан машинлер. Тегин гьалда шонда машин токътап, бир заманда да гёрюнмей эди. Масала, Манас кольцо межитде гьар заман бола машинлер, токътама да рагьат, онгайлы. Бир-бир межитлер бар токъталмайгъан. Лап узру болуп къалмагъан сонг адам бир бола чы бир. Шо межитни алдында бир багьалы гёк Форд машинни гёрдюм дей. Иномарка машин. Оьзюнде бир, нечик бола, бир юрегим тартды дей. Я, бу багьалы машин шунда неге токътагъан экен? Неге зат булан? Гьам деп машинимни бу якъгъа багъып буруп къойдум дей. Аста этип скоростун да шо межитге багъып гьайдадым дей. Мени агъам сорады дей, бу скоростундан барагъан кюйде аста этип, не къуллугъунг бар, не этесен бу якъда деп. Огъар мен жавап бермедим дей. Нечик де межитни алдына барып, шо машинге багъып, машинге де къарадым дей, арив машинге. Сонг межитни коридоруна багъып ювукъ бардым дей, агъам булан бирче дей. Гёз къаратайым деп. Не адам экен, не. Къарасам, межитге гиргинче бир Къуран охуйгъан тавуш геле дей. Бир арив кюйде, оьзю де адам тынглап тоюп болмайгъан кюйде. Тынглап турма сюйдюм дей, гирмей турайым деп. Болса да юрегим алгъасады дей, гирип гёрмеге, ким экен шу межитде токътап, гирип жавлатып Къуран охуйгъан гёрмеге дей. Къарасам, гирип бир жагьил яш бар эди, олтургъан межитни ортасында, охуй Къуран дей. Муну Къуран охуп турагъан заманына бёлмей бираз токътадым дей. Сонг айтдым дей: «Гьей къардашым, экинни намаз къылмагъа заман да болгъан, жамаат къылсакъ арив болмас эдими?» — деп айтдым дей. «Жагъы да яхшы, къылайыкъ жамаат», — деп айтды дей. Сонг мени агъам туруп, къамат этме айланагъан заманда, башын да шулай чайкъап, чайкъап деп, шулай этип, шо улан иржайып йиберди дей. Огъар да бир тамаша болуп гетдим дей мен. Неге иржайды бир затсыз? Айтгъаныбыз да ёкъ. Тамаша болгъан зат да ёкъ. Сонг агъам къамат этди дей намазгъа дей. Къамат этип битген заманда, олай турагъан аралыкъда мен алгъа чыкъдым дей намаз къылдырмагъа дей. Бу жагьил яш къыблагъа багъып да бурулуп айтды дей: «Муна гьана сени жамаатынг», — деп сёйледи. Къарт адам силкинип гетди дей. Бу кимге сёйлей? Болса да, гьали шу намазны бёлмей, къаматдан сонг къол байлап намаз башладым дей. Сав намазымны ичинде ойлашаман дей. Тамаша яш бу яш. Тамаша бетин тута, тамаша иржайып йибере. Сонг намаз къылып битген заманда бу яш олтурду дей намазны артын этмеге. Олтуруп, башын да, гёзлерин де ерден айырмай, бар охуйгъан дуаларын да охуп, битген заманда бугъар сорадым дей: «Гьей къардашым, ярай буса, бир соравум бар сагъа. Бир тамаша болгъан затым бар сагъа. Ярай буса?» «Ярай». «Я, шулай намаз къылмайларына бир иржайдынг. Сонг, муна гьана сени жамаатынг деп сёйлединг дей, къамат этип намаз башлагъан аралыкъда. Арабызда шолай бир адам сёйлеп йиберсе, нечик болур? Кимге сёйлей эдинг?» Бир эсиме гелди, башлап бираз бола чы, бир адамгъа динли болуп гёрюнсе де, бир жинлер болуп алып бола, нече тюрлю адам болуп. Шолай бир ойлашдым, бир зат да гелди башыма. Бу яшгъа сорадым дей: «Кимге сёйлей эдинг?» «О, межитге сёйлей эдим», — дей. «Межитге». О вакъти бирден-бир тамаша болдум дей. Межитни тамлары, межитни поллары сёйлей. Мундагъы да Бирден-бир ойлашдым, я, шу бираз башдан этген адам экен, башдан бираз тайышгъан адам экен деп, дагъы да тамаша болдум дей. О заман оьзю о яш айтды дей: «Сен мен бир башдан гетген адамдыр деп ойлашасандыр», — деди. Билет. «Сен мен бир башдан гетген адам деп ойлашасандыр», — деди. Дагъы нечик сёйлейим дагъы, нечик сёйлейсен деп айтдым дей. Сонг жагьил улан айтды дей. «Валлагьи, — деп айтды дей, — мен оьз-оьзюме шулай ант этгенмен, — деп айтды дей. — Бир де шулай бош межитни къоймасман гирип, шонда эки ракаат намаз да къылып, дагъы Къуранны, бир жюз Къуранны охурман деп тюгюл эсе, негетим бар», — деп айтды дей. «Мен алай адамман, межитлени юрегим сюеген», — деп айтды дей. «Шулай бош къалгъан межитлер бола чы, шоланы гёрсем, мени юрегим къыйнала, ичим бише», — деп айтды дей. «Къачан буса да бир гюн шу межитлерде арив жамаат болгъандыр намаз къылагъан, муну къургъанлар, ичинде Къуран охуйгъанлар болгъандыр деп, шолай ичим къыйналаман», — деп айтды, «оьтюп гетип болмай», — деп айтды. «Къачан буса да муну ичинде Къуран охуйгъанлар болгъандыр. Шу межитни тамлары, шу межитни поллары гьашыкъдыр, сагъынгъандыр оьзюню ичинде Къуран охуйгъанлагъа, Аллагьны эсгерегенлеге», — деп, шолай юрегиме бир дерт геле деп айтды дей. Оьз-оьзюме айтаман дей: «Валлагьи, Аллагь учун, шо межитлердеги пашманлыкъны мен тайдырарман», — деп, шолай негет этемен деген. Бир бусурман къардашынг, бир ювукъ адамынг пашман болса, адам оьзюню яшы болсун, атасы, анасы болсун, нечик шону бир сююндюрме сюе къыйналгъан вакътисинде. Шо межитлени бир адам йимик гёре. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарны гьадислеринде бар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьатта кёклер де, ерлер де оьзюню уьстюнде намаз къылагъанлагъа сагъынып йылайдыр деп айта. Шу оьлген заманда, гелмеген болгъанда сагъынып йылай деп айта. Кёкге гётерилеген яхшы амалы бар къапусу бар гьар кимни, шо къапусу да сагъынып йылайдыр дей, токъталгъан заманда. Шо межитлени де шо бир оьзюню бир ювукъ адамы йимик гёре. Шо заман дей, мен башымны салландырып къойдум дей шону алдында дей. Гёзьяшларым акъма башлагъанда, гёзьяшларымны гёрмесин деп айтып дей. Сонг туруп гетме айландым дей, дагъы кёп сёйлемей. Бу яш гёзлерин ерден гётермеген кюйде бир дагъы бир зат айтды магъа дей. Сен билемисен мен не тилейгенимни, эки ракаат намаз да къылып, бир жюз Къуранны охугъан сонг не зат тилейгенимни билемисен деп айтды. Дагъы не тилейсен? Ол айтды дей: мен тилеймен, Есим Аллагь, إن كنت نورت المسجد, эгер мен шу межитдеги янгызлыкъны, сагъынмакълыкъны, пашманлыкъны тайдырдым буса, намаз къылып, Къуран охуп, жавабы деп ач ичинде, Аллагьым, мени ата-анамны къабурундан пашманлыкъны, янгызлыкъны тайдыр, Аллагь, деп тилеймен. Нечик ата-анасына дуа этеген, ата-анасын унутмагъан, лап да Аллагь сюеген амаллардан ата-анасын рази этмек. Сав вакътисинде де, оьлгенде дагъы да бек харлы вакътисинде де шоланы унутмай, шолагъа дуа эте. О заман дей, бу Макка агьлю айта, мен гёзьяшларымны токътатып болмай, гьынкъ этип йыладым дей алдында шо яшны. Айтдым дей, сагъа Аллагь кёп яхшылыкълар булан, шу этеген ишинге Аллагь кёп яхшылыкълар булан къайтарсын. جزاك الله خيرا деп айтдым дей. Сонг айтдым дей: «Гьей къардашым, мени де унутма этеген дуаларынгда, мени де къош», — деп айтды. Шу уланны хабарына къарагъан заманда, биз бизин яшларыбызны тарбиялайбызмы? Шу межитлени сюеген кюйде, шу яшны ата-анасы не сёзлер айтып, не этип тарбиялагъан, шо кюйде таза Аллагь учунлугъу этеген ишинде, бирев де гёрмейген ерде, бирев де билмейген ерде гирип, шо кюйде Аллагьны разилигин алма къаст этмеклиги болмакъ учун. Шо саялы гече туруп къылагъан тагьажжуд намазлар бек сыйлы болмакълыгъы. Шо саялы да яшлыкъдын этилеген амаллары Аллагьны янында кёп уллу зувабы болмакълыгъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисде бар: «سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله». Етти тайпа адам дей, оьзлеге Аллагьу Таала салкъынлыкъ этеген, къыямат гюн дагъы салкъынлыкъ ёкъ вакъти, бириси жагьил уландыр, ибадатгъа гирген. Сонг бирдагъы бириси шу етти адамдан: «ورجل تعلق قلبه بالمساجد». Алай гиши оьзюню юреги межитлеге байлавлу болгъан. Шу межитлени сююв салынгъан, межитлеге сагъынмакълыкъ салынгъан. Шу бузулуп барагъан межитни гёрген заманда бир яралангъан, оьзюню бир операциягъа тюшген, къыйынлыкъгъа тюшген адам нечик бола? Шону гёргенде йимик, шогъар бир кёмекге гирегенде йимик, шолай шолагъа межитлерде шолай табулагъан. Бу янгыз, къардашлар, межитлеге байлавлу тюгюл. Бу Аллагь учунлугъу адамны аз буса да, кёп буса да, Аллагь герти затны сюе. Гёземеллик этилмей. Не зат эте бусанг да, шолай Аллагьны разилигин излеп, шолай татывун тапмакъ. Биз, бармы бизде шолай татывун тапмакъ? Къуран алдыбыздагъы. Къуранны биз пашман болгъанмы? Шону ойлашабызмы? Къуран бизге сагъынгъанмы? Къуран уьйдеги бизге налат берип турамы? Уьйде олтуруп намаз къылагъан намазлыкъларыбыз, уьйдеги зугьалларыбыз, Аллагьны эсгерип тургъан бир хыйлы заман чанг басып караватны тюбюнде къалгъанмы? Шолай гьар зат сен оьзю булан Аллагьны эсгерген, шо барысы да сагъа сагъына. Али асгьаба радияллагьу ангьу Рамазан айны биринчи гечесинде Мадинаны, яда Басраны деп айта, бир шагьарларындан айланагъанда межитлени ярыкъ болуп гёрген. Межитлени ичинде Къуран охуйгъан тавушлар гелип гёрген. Ва ярыкъ ёкъ вакъти чи. Умар асгьаба ярыкълар салдыргъан болгъан, чыракълардан буса да, гечеде ярыкъ болсун деп. Ярыкъ болгъан ерде Къуран охуйгъан болгъан асгьабалар, табиинлер айта болгъан: «Аллагьу Таала, я Аллагь, гьей Умар, сени нурунг къабурунгну нурландырсын, ярыкъ этсин. Сен шу Аллагьны межитлерин ярыкъ этгенде йимик», — деген. О саялы межитлеге ярыкъ салмакъ, межитлеге къуллукъ этмек, шулай межитлени сюймек, шулай межитлер, гьали къара, шу межитде юрютюп турабыз, масала, сугьбатны. Шуну биз къоюп къойсакъ, шу сугьбатларда, шу межит шулай сугьбатлагъа да сагъына. Неге? Уьйренген, гьар зат, бир затгъа уьйренсе, шогъар уже сагъынагъан бола. Жамаат юрютюп туруп, жамаат къойса, жамаатгъа сагъына. Амма гелмей къалса, озокъда, межитлер ачувлана. Межитлер ачувланмакълыгъы Аллагь ачувланмакъны аламатыдыр. Межитлер оьзлер ачувланып болагъан зат тюгюл чю. О саялы, къардашларым, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, барыбызгъа да этеген затыбызны халкъ не айта экен, не багьа бере экен деп, о якъгъа, бу якъгъа къарай турмай, ачувлангъан заманда, мундан магъа не геле, арты гелеген затмы бу деп, шолай шайтанны фикруларына къуллукъ этмей, мен бир Аллагь учун, «Илагьи, анта макъсуди», Есим Аллагь, сенсен мени къастым. «Ва ризака матлуби», сени разилигинг, Аллагь, магъа. Магъа къурдашлар да тарыкъ тюгюл. Магъа шу межит толуп адамлар да гелип, магъа абур этгени де тарыкъ тюгюл. Мени атым эсгерилип тургъаны да тарыкъ тюгюл. Аллагьым, сени алдынга гелгенде мени юзюм ачыкъ болгъанны сюемен, Аллагь. Сен магъа рази кюйде дюньядан гетме сюемен, Аллагь. Мени дагъы затгъа юрегим бакъдырып къойма, похлап къойма, шайтангъа алдатып къойма деп, шолай Аллагьдан кёп тилеме герекбиз. Шолай айта турмасакъ, биз оьзюбюз де билмеген кюйде шайтанны абатларыны артындан тюшюп, тюшюп, шу дюньягъа да багъып, бары яхшы затдан да айрыла къаларбыз. Аллагь бизин, я Аллагь, къайда болсакъ да, яхшы къуллукъгъа бакъдырсын, я Аллагь. Яхшы ишлени бизге Аллагьу Таала енгил этип, дюньябызда да, ахыратыбызда Аллагь къурашдырсын, я Аллагь. Дюньябызда къыйын болуп, ахыратны ёлларындан айырмасын, я Аллагь. Сонг да сизге барыгъызгъа да, гелген, жыйылгъан, тынглагъан, баракалла. Шу хабардан пайдаланма Аллагь тавфикъ берсин бизге барыбызгъа да. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.